velkomin í Kastljós. Það hefur staðið þó nokkuð mikill styr þjóðkirkjuna síðustu dagana. Ástæðan meint vanhæfni hennar til að taka á kynferðisbrotamálum sem hafa skotið kollinum sum aftur og aftur án þess að þætti tekið á þeim með viðunandi hætti. Biskup Íslands Karl Sigurbjörnsson gestur okkar í kvöld. Velkomin til okkar Karl. Takk fyrir. Byrjum bara árið 1996. Þrjár konur leita til Stígamóta, ræða þar við konu kynferðisofbeldi sem þær segja Ólaf Skúlason hafa beitt sig. Þar gerðu málið opinbert, einn þeirra dró sig svo til baka og að sögn vegna þrýstings frá þér. Geturðu sagt okkur í stuttu máli hver þín aðkoma var að þessu máli og hvers vegna kirkjan kaus að hvetja til þess að draga ásakanir til baka frekar en að stiða þær? Ég neita því alfarið að kirkjan eða ég hafi verið að hvetja þær til að draga til baka. Þær leituðu til mín. Þarna, tvær konur og báðu mig, önnur þeirra fyrir milligöngu annars prest, ég þá prestur í Hallgrímskirkju, Reykjavík það sem ég beðin að hjálpa henni til að ná sáttum við kirkjuna eins og hún orðaði það. Hún vildi, og hinn konan baði mig að hjálpa sér að losna út úr þessu máli. Hún vildi draga ásökun sína tilbaka. Ég gekk þannig inn í þetta mál, hitti báðar þessar konur að máli. En sagði hún hvers vegna hún vildi draga ásökunina tilbaka? Já, það var mikill þrýstingur held í samfélaginu og mikill æsingur og ég upplýði það einhvern veginn að það væri að þeim toga, það bara álagið væri of mikill í þessu. Og ásakanirnar á alla kanta. Nema það að alla vega vísa ég því algjörlega á bug að ég hafi beitt þessar konur þrýstingi. Ég fór inn í þessi mál algjörlega á þeirra forsendum til þess að styðja þær í að ná þarna að kemist sátt í málið. Og sú tilraun bar ekki árangur. Sátt í málið var í þeirra huga að Ólafur bæðist fyrirgefninga og það var hann ekki tilbúin að gera. Nei, hann neitaði því alfarið og þá var ekkert meira að ræða að þetta snerti. Það að segja, þá gat kirkjan ekki gert neitt meir? Já, kirkjan, ég kem bara þarna inn í sem sóknaprestur og sálusorgari í rauninni. Og einhverja hluta vegna þá báðu þær, leituðu þær þarna á sjár og ég ítreka það, ég gerði það fyrir orðastað þeirra. Engin annar ítti á það og alls ekki kirkju yfirvöld. En ykkur ber ekki alveg saman þetta nú bara síðast í kvöld, segir Sigrún Pálína að þó við beðum hana þó ekki væri nema fyrir sjúka móður hennar að hætta. Já, þetta, ég bara hafna þessu algjörlega, þetta stenst ekki. Það er ýmislegt í frásögn þarna sem ekki stenst að mínum mati. Þarna stendur orði og ég harma það. Og ég baði nú Sigrún og Pálínu afsökunar á því, fyrirgefningar á því að ég skildi ekki standast hennar væntingar þarna í þessum efnum og ég harma það virkilega að það skuli vera konur sem að beri það innra með sér að ég hafi verið að beita þær þrýstingi og komið illa fram við þær. Það þykir mér hörmulegt til að vita og afar sárt. En trúir þeim á þessum tíma? Ég tel að maður hefur ekkert leyfi til þess að véfengja þetta út af fyrir sig og að eitthvað hræðilegt hefur gerst. Eitthvað hefur gerst sem hefur hvílt á þeim síðan. Ég get ekkert véfengt það. En hefði þá ekki verið eðlilegt að máli héldi áfram innan kirkjunar? Þú segir það fuglaðir fullan trúnað á það sem að það er sögð?
Ég var alveg tilbúin til þess, en sjáðu, málið fór aðra leiðir. Það, sko, kirkjan bjó ekkit yfir neinum úrræðum sjálf, en í þessum efnum, það voru bara hinn almenna dómstóla leið í landinu. Og hins vegar, innsetti ég mér þá og hef unnið að því að það væri búið svona hnútana innan kirkjunar, að það væri hægt að taka á svona málum. Sko, stofnanir kirkjunar þá, kirkjuráð og prestastefna og þessar stofnanir, þær voru að tala þessi mál, en það gat enginn eitt gert. Af því að það enginn var þess umkomin að dæma sekt eða sakleysi í málinu. Þetta mjög alvarleg ásökun og þarna var engin aðili sem gat skorið úr það. Þarna stóð orð gegn orði. En núna innsettum okkur það í kjölfærið á þessu að læra þessari reynslu og búa þannig farveg fyrir fólk sem leitar eða kemur fram með svona reynslu eða að það geti fundið farveg fyrir það sem utan við hið kirkjulega kerfi. Ef við höldum okkur bara augnablika, því að ég held að sé mikilvægt að klára þetta mál Ólafs Skúlasonar. Dóttir hans skrifaði þér bréf á vordugum 2009, baðum fund með þér, það leiðir endar heilt ár þangað til kom svar við því. Veistu hvers vegna það tók þetta langa tíma? Já, hún við áttum fund. Og hún óskaði eftir að fá að hitta kirkjuráð. Hún óskaði líka eftir því að Sigrún Pálína fengi að hitta kirkjuráð og eins rætti hún ýmis mál sem að kirkjan ætti að taka á og athuga betur í því hvernig staðið er svona málum. Og við einhentum okkur í þá hluti. Fundur kirkjuráðs með henni var aldrei settur á oddin af hennar hálfu eða tímasettur þannig. Þannig að það má svo sem segja það eins og ég sagði við hana þegar hún kom svo á fund kirkjuráðs daginn að ég baðst velvirðingar því að skyldi hafa dregist en hún ítrekkaði það hefði í sjálfu sér ekki verið mál fyrir hana að nákvæmlega tímasetningin á því aðalatriði var að fundurinn var haldin. Og þetta var sláandi fundur. Við heyrðum eða lásum frásögnins kirkjuráðsmannsins af þessum fundi þar sem Guðrún Ebba, dóttir Ólafs, lýsti grófu kynferðisofbeldi sem hún sagðist hafa orðið að þola af hendi föður síns á barns- og unglingsaldri. Og hvernig hún vonaðist til þess að hennar frásögn og vinna yrði til þess að kynferðisbrotamaður kemist aldrei aftur til æðstu metorða. Trúirðu Guðrún Ebbu?